27 Şubat 2011 yılında vefat eden Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Elazığ'da düzenlenen programda anıldı. Erbakan Vakfı Elazığ İl Temsilciliği tarafından "Aldanmayan, Aldatmayan Erbakan" sloganıyla düzenlenen programa, Erbakan Vakfı Genel Başkanı merhum Erbakan'ın oğlu Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 3. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ulusal Birlik Partisi Millet Partisi Milletvekili Zorlu Töre, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Saadet Partisi İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ulusal Birlik Partisi Millet Partisi Milletvekili Zorlu Töre, konuşmasına fonda çalan Kıbrıs Mücahitler Marşı'na eşlik ederek başladı. Törenin Kıbrıs davasında Erbakan'ın mücadelesini anlattığı konuşması sık sık tezahüratlarla kesildi. 1974 Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra 43 yıl geçti. 43 sene bir insan ömrünün yarısından fazlasıdır. Ama insanlar gelip geçicidir. Kalıcı olan millettir. Milletin özgürlüğüdür, hürriyetidir, egemenliğidir, bağımsızlığıdır. Biz 1974 Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan ederek en şerefli noktaya geldik Kıbrıs Türk'ü olarak. Şimdi Kıbrıs'ta oyunlar oynanıyor. Efendim, Kıbrıs'ta barış, dünyada barış olsunmuş. Uluslararası hukuka uydurulsunmuş Kıbrıs. Dünya kamuoyu böyle istermiş. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanını kabul etmezmiş. Sayın Erbakan Hoca'nın ifadesiyle "Bana ne, bize ne, kabul etmezse etmesinler." Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 3. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, 1974 öncesi ve sonrası döneme bizzat yaşayarak şahit olduklarını anlattı. Benim ömrüm Kıbrıs mücadelesiyle geçmiş. 1954 yılında lise 1 öğrencisiydim. O zaman Namık Kemal Lisesi kurulmuş, Türkiye Marifine bağlı olarak ve Türkiye'den gelen öğretmenlerimiz vardı. Ben hayal kuruyormuş o zaman. İşte Türkiye gelecek mi gelmeyecek mi tartışmalarının olmadı. Türkiye'nin Kıbrıs davası olmadığı tarihte 1954. Ben gelecekler diyorum, bir gün gelecekler, havadan mı gelecekler, denizden mi gelecekler? O zaman çıkarmam bu kanlar hiç öyle düşünce olmadı. Ama bir beklentimiz vardı bizim o günlerde. Ben lise bir talebesiyim daha. Konuşmasında "Aldanmayan, Aldatmayan Erbakan" sloganını laf olsun diye seçmediklerini ifade eden Doktor Fatih Erbakan, merhum Erbakan'ın tüm hayatı ve 45 senelik siyasi hayatının aldanmayan ve aldatmayan bir lider olduğunu ispat edecek örneklerle dolu olduğunu söyledi. Bu seneki Erbakan hocamızı anma programlarımızın sloganı ve konsepti olarak "Aldanmayan, Aldatmayan Erbakan" sloganını seçtik. Öyle laf olsun diye söylenmiş bir konsept, bir slogan değildir. Erbakan hocamızın bütün hayatı, özellikle de 45 senelik siyasi hayatı, aldanmayan ve aldatmayan bir lider olduğunu ispat edecek örneklerle doludur. Elhamdülillah. Sizlere şimdi bu akşam sadece birkaç tane örneği vereceğim bu konuyla ilgili olarak. Bakınız, internette, YouTube'da bugün en sol görüşlü, hayattayken Erbakan hocamıza en sert muhalefeti yapan insanlar bile bizzat bendenize, ailemize, sizlere de geliyorlar ve gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde diyorlar ki "Ya Erbakan hocanın 1992'de mecliste yaptığı konuşmayı seyret. Vay canına, bu Erbakan hoca ta 1992 yılında bugün Suriye'de, bugün Irak'ta, bugün Türkiye'de, Güneydoğu'da yaşanan olayları
Bu adam bir televizyon ekranından seyrediyormuş gibi anlatıyor. Bunu duyduğumuz zaman kulaklarımıza, gözlerimize inanamadık diye bizzat şaşkınlığını gizleyemeyerek bize gelenler var. 1992, 25 sene evvel İran Amerika tarafından işgal edileceğini, Saddam Hüseyin'in devrileceğini, Saddam Hüseyin rejiminden kalan ağır silahlarla o bölgede kurulacak terör örgütlerinin teçhiz edileceğini, bu terör örgütlerinin Türkiye'nin ve bölgedeki Müslüman ülkelerin başına bela edileceğini, Suriye'nin de aynen Irak gibi bölünüp parçalanmak isteneceğini, ta 2000'li yıllarda, hatta 2010 yılından sonra uygulanan Büyük Orta Doğu Projesi'ni adeta madde madde ta 1992 yılında anlatıyor. Ve söylediklerini bugün biz aynel yakin bir şekilde yaşayarak görüyoruz. Bütün söylediklerinin gerçek ve doğru olduğu birer birer ispatlanıyor.